Gwych, felly croeso i'r sesiwn yma sydd wedi cael ei drefnu gan Consortiwm Canol y De a'r Cwisiau Rhyngweithiol. Ni'n mynd i fod yn cynnal sesiwn rhyngweithiol i chi hefyd bore yma, lle fydd cyfle i chi gymeryd rhan yn y gwahanol gwisydd, fel bod chi'n gallu gweld beth sy'n bosibl i chi ddefnyddio gyda'ch dosbarthiadau, beth sy'n bosibl ar gyfer disgyblion y wahanol oedrannau mewn gwahanol bynciau ar draws ystod oedran a ystod gallu. Dwi'n gweld o'r enwau, mae lot ohonoch chi'n gyfarwydd, chi'n dysgu cynradd, rai ohonoch chi'n dysgu uwchradd, so gobeithio bydd yna rhywbeth fan hyn heddiw sydd yn addas i bawb. Felly, dwi'n mynd i rannu'r cyflwyniad gyda chi, byddai'n rhoi yn y chat yn hwyrach, felly gewch chi gopi ohono fe, a fan hyn mae'r rhain i gyd yn links byw i fynd at y quizzes byddwn ni'n defnyddio heddiw, felly fe allwch chi fynd i ddefnyddio'r rhain, a hefyd mae hwn, os sganiwch chi hwn, mae hwnna'n mynd â chi hefyd at y cyflwyniad. So byddwn ni'n cyfeirio at y gwahanol platforms yma heddiw, mwyn i chi fedru gweld beth yw'r gwahanol opsiynau ar gyfer cynnal cwisiau rhyngweithiol yn eich dosbarth. Iawn, felly, ni wedi trafod y ffaith bod angen dyfais yno chi. I'r rheini ohonoch chi sydd ddim yn gyfarwydd y fi, dwi'n dysgu yn ysgol Bro Edern, dwi'n athrawes ieithoedd modern, mae gen i radd mewn Cymraeg ac Almaeneg, a dwi wedi dysgu ym Bro Edern ers y dechrau. Felly dwi wedi dysgu bach o Gymraeg yn y gorffennol hefyd, ond yn benna dwi wedi dysgu Almaeneg dyddi yma ag ychydig o Ffrangeg hefyd, gan gynnwys allan yn y clwstwr cynradd ym Bro Edern. Felly dyna gyfrif trydar Bro Edern a cyfrif trydar yr adran os oes diddordeb ydych chi ar y dwi ar trydar hefyd. Iawn, felly y cwestiwn cyntaf bore yma, cyn bod ni'n bwrw ati i wneud y darn rhyngweithiol, yw beth sy'n gwneud cwis da. A cyn bod chi'n dod at y cwis mewn gwirionedd, mae eisiau chi wybod beth ydych chi eisiau i gyflawni a beth mae eich disgyblion angen gwybod yn deillio o'r cwis. Iawn? Felly dwi ddim eisiau chi feddwl bod chi wedi dod bore yma i sesiwn technoleg neu sesiwn digidol. Yr ystyriaethau o hyd yw'r addysgeg, y cynnydd, chi eisiau disgyblion i wneud, nid yr ystyriaeth gyntaf yw'r dechnoleg, a mae hwnna'n wirioneddol bwysig. Mae eisiau chi wybod beth chi eisiau cyflawni. Gyda unrhyw gwis mewn gwirionedd, mae cwis y capel gyda ni heno, a mae beth sydd angen cyflawni yn cwis y capel, falle'n holl o wahanol i beth chi eisiau cyflawni mewn cwis yn y dosbarth. Felly, ystyriwch yr addysgeg, dwi'n defnyddio'r gair yna, dwi'n cysau'r gair pedagogeg sydd yn dechrau wneud y rownd, mae'n air hyll ofnadw. Ystyriaeth yr addysgeg, y cynnydd, a bod y dechnoleg felly yn helpu chi gyflawni hynny. Felly, os ni'n edrych ar beth allwn ni ddefnyddio mewn cwis, wrth i chi osod eich cwis, fe allwch chi gael geiriau a cyfieithiadau. Mewn sesiwn cyfrwng Cymraeg fel bore yma, yn amlwg mae'r disgyblion chi'n dysgu a dwy iaith. Felly mae gyda chi wrth gwrs y Gymraeg a'r Saesneg, allwch chi ddefnyddio'r un iaith mwyn hwyluso'r llall. Allwch chi hefyd gael geiriau a diffiniadau, mae hwnna'n opsiwn arall, cwestiynau ac atebion. Allwch chi gael ymarferion cyfannu, sef yr close exercises yn Saesneg, sef llenwi bylchau wrth gwrs. Yn amlwg fe allwch chi gael cwestiynau maths gyda cwestiwn ag ateb fyna, ac allwch chi hefyd gael cwestiynau am ddealltwriaeth yn gofyn i ddisgyblion i ddangos i dealltwriaeth o rhywbeth. Mae llawer o'r opsiynau ni'n mynd i edrych arnyn nhw bore yma yn gwestiynau aml ddewis. Nawr, yn ieithoedd modern, mae yna lawer o gwestiynau aml ddewis yn y papur darllen ac yn y papur gwrando. Felly mae'n rhywbeth ni angen treino'n disgyblion i wneud. Mae cwestiynau aml ddewis yn gallu bod yn rili bwerus os chi'n wneud nhw'n iawn. Nawr, un peth chi'n gallu wneud gyda opsiynau aml ddewis yw cael ateb cywir a 3 ateb hollol anghywir. Nawr, dyna'r opsiwn i beidio beth ddefnyddio, chi'n gwybod, a fydd yna enghreifftiau i chi weld. Hefyd, allwch chi edrych ar amser yr ferf gydag ymadroddion amser, chi'n gwybod berfau ais a pethau yn Gymraeg, sicrhewch os mae'n gweud ddoe neu heddiw neu fori, bod nhw'n gwybod beth sy'n mynd gyda'i gilydd. Hefyd, os ych chi'n dysgu maths, lot ohonoch chi'n dysgu cynradd yma heddiw, byddwch chi wrth gwrs angen ystyried sut ych chi'n mynd i gyflwyno mathemateg. Allwch chi gael nifer o atebion tebyg sydd yn gorfodi i y disgyblion i feddwl am werth llefydd. Allwch chi gael atebion tebyg o ran sillafu, atal nodi, unedau mathemategol, allwn nhw ddewis diffiniadau ac yn y blaen.
A pam ni'n mynd i fod yn defnyddio rhain? Felly mae'r term y Saesneg, low stakes quizzing, yn cael ei ddefnyddio yn eithaf aml dyddiau yma, wrth sôn am adalw gwybodaeth. Nawr, mae adalw gwybodaeth wedi dod yn rhywbeth falle sydd wedi dod mwy i'r fei yn ddiweddar, sef retrieval practice yn Saesneg. Ac wrth i chi wneud ymchwil, does dim lot o wybodaeth yn Gymraeg os chi'n googlo adalw gwybodaeth. Ond os ewch chi chwilio am retrieval practice, a hefyd ar Twitter, os chi'n chwilio amdano fe, mae yna lot o bethau da iawn wedi cael eu cyhoeddi'n ddiweddar. Ni fel clwstwr wedi dechrau edrych ar hwn, wedi cael HMS ar hwn yn ddiweddar hefyd. Felly'r low stakes quizzing yma, a dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd i alw low stakes, quizau gyda dim yn y fantol, daith lan neithiwr, ond dwi ddim yn hapus gyda'r term yna, nawn ni falle ystyried eto beth ni'n mynd i alw nhw. Nid cwiz heb werth, achos mae'n y werth, ond bod yna ddim byd yn y fantol, so plant yn cael yn anghywir bod nhw'n dysgu'r profiad yn hytrach na bod nhw'n cael eu cosbi a bod nhw'n cael marc gwael, chi'n gwybod? Felly, adal y gwybodaeth yma, a mae hwnna'n wirioneddol bwysig nawr wrth i ystyried y cwricwlwm i Gymru gyda adeiladu gwybodaeth, adeiladu continuum wrth gwrs. Yr gobaith yw bod gyda ni continuum o'r meithrin derbyn reit trwyddo i 1 ar 15 mlwydd oed. A bod hwnna yn bwysig wrth gwrs o flwyddyn i flwyddyn bod nhw'n adeiladu ar ddealltwriaeth a bod chi'n sicrhau bod nhw'n cael cyfle i adalw yn wybodaeth flaenorol cyn maen nhw'n anghofio fe yn llwyr. Os ych chi eisiau googlo'r Ebbinghaus forgetting curve, mae hwnna'n rhywbeth hefyd wirioneddol ddiddorol i edrych arno fe ar ba bwynt mae disgyblion yn anghofio pethau'n llwyr. Ac wrth gwrs, ni'n wynebu'r normal newydd. Mae hwn wedi cael ei grybwyll sawl gwaith, a mae'r term yma yn ymddangos fwy a mwy, sef y blended learning. Nawr, dwi wedi gweld sawl term Cymraeg am hwn, a dwi ddim yn hapus da i dymuno yn nhw. Ond yr cymysgedd yma o dysgu wyneb yn wyneb, dysgu ar-lein, bod y disgyblion yn mynychu'r ysgol ond bod nhw'n parhau i weithio gartre, mae yna wahanol blatfformau yn ffyrdd iddyn nhw weithio. Felly mae'r cwisiau yma, dwi'n credu, yn arf rili bwerus mwyn cael y maen i'r wal gyda blended learning. Felly dyna'r cyflwyniad i chi. Felly, y cwestiwn allweddol fydde, beth sydd ei angen ar ddisgyblion mwyn datblygu neu ddeall? A wedyn ni, pa dechnoleg fydd yn fy helpu i alluogi y disgyblion i wneud y cam pellach yma gyda datblygu i gwybodaeth a'i dealltwriaeth. Iawn te, y peth cyntaf ni'n mynd i edrych yn y fe bore yma yw rhywbeth o'r enw Mentimeter, a mae eisiau chi fynd i menti.com, a wedyn ni, dwi wedi rhoi'r cod fyna, dwi'n credu bod y cod yna o'r sesiwn Saesneg ddoe. Felly, ewch i menti.com, a wedyn ni rydw i'n mynd i fynd â chi mewn i'r, so menti.com, a wedyn ni, mae'r cod yn wahanol. O'n i'n meddwl taw cod ddoe oedd hwnna. Reit, felly, y cod yw 69 24 94. Mae'r pethau yma yn y ffordd yn dragywydd, oedden nhw'n y ffordd ddwy hefyd. Felly, dyma lle chi angen mynd ar eich dyfais, ar eich ffôn, menti.com, a wedyn rydych chi'n defnyddio'r cod 69 24 94. A fyddwch chi'n cael cwestiynau. Mae'n gofyn i chi am ansoddeiriau, a cyn bo hir, fe ddylsau yna ansoddeiriau bod yn ymddangos y pen yma. Wel, mae hwn yn gyson gyda'r sesiwn Saesneg ddoe. Yr ansoddau dath mwyaf amlwg ddoe hefyd oedd tired. Mae wedi bod yn gyfnod blinedig iawn yn dydy. Wedi bod yn ddiddorol. Mae rhywun yn teimlo'n rhwystredig, dyna ddim yn gret. Rhywun yn teimlo'n iach, mae hwnna'n wych. Llwglyd. Fel chi wedi cael brecwast cyn dod. Gwych. Felly chi'n gallu gweld fan hyn, wrth i ddisgyblion gyfrannu, mae'r cwmwl yn symud ac yn addasu. Erbyn hyn, mae yna fwy o bobl hapus na blinedig, achos mae'r geiriau yn tyfu wrth i fwy a fwy o bobl gyfrannu.
Felly mae'n ymddangos fod mwyafrif ohonoch chi wedi gallu cyfrannu fyna. Lot ohonoch chi'n teimlo'n nerfus ac yn rhwystredig yn ofidus. Does dim angen hwnna. Chimod, beth chi angen sylweddoli gyda thechnoleg neu gwefan newydd neu platfform newydd, chi ffili torri fe. Chimod? Dwi ddim fel rhyw bowlen grisial lle gallech chi dorri fe. Dwi ddim yn gallu torri a mae yna back button nôl ar bron popeth. Felly mae hwnna'n syniad i chi edrych. So mae hwnna'n ystyriaeth gyntaf fan hyn, ac un peth oedd wedi codi ddoe yn y sesiwn Saesneg oedd y ffaith bod pobl yn hoff iawn o'r ffaith bod yn anhysbys. Does dim enwau ynghlwm wrth yr atebion yma, mae jyst yn cymryd ymatebion y dosbarth cyfan, a wedyn ni does, chi'n gallu gweld beth yw'r teimlad cyffredinol yn y dosbarth, ond hefyd allwch chi ddefnyddio hwn ar gyfer pob math o bethau. Rwy'n defnyddio fe'n aml ar ddechrau gwers i gasglu geirfa ar gyfer gwahanol themau ac yn y blaen. A hefyd ar gyfer mynegu barn a casglu berfau ac yn y blaen. Os ni eisiau berfau gorffennol, ni'n casglu gwahanol bethau. Felly mae'n gallu bod yn handi iawn. Felly dyna un peth chi'n gallu gwneud gyda Mentimeter. Wedyn ni'n mynd i fynd i'r sleid nesaf. A wedyn ni... Mae angen dod allan o hwn yn anffodus, a wedyn mynd nôl mewn. Felly, dylsech chi nawr fod yn cael sleid wahanol, cwestiynau gwahanol felly. A dyma gwestiwn i chi, beth ydych chi eisiau gyflawni y bore yma? Felly, ni gael rhyw fath o syniad gennych chi o beth ydych chi eisiau gyflawni, a wedyn ni gobeithio fyddwn ni wedi diwallu eich anghenion chi erbyn diwedd y sesiwn. Cadw golwg ar y cloc, mae bron yn 20 munud wedi 10. Na ni, pobl yn sôn am syniadau newydd, mae gair syniadau fan hyn yn awgrymu yn ymddangos sawl gwaith. Iawn. So, apps newydd, mae hwnna'n eitha diddorol, achos mae hwnna yn rhywbeth falle mae pobl yn chwilio amdano fe. Mae lot o beth dwi'n mynd i ddangos bore yma yn bethau sydd ar blatfform gwe, hynny yw chi'n mynd i'r wefan ar gyfer creu'r pethau, ond mae adroddiadau blynyddol. O, dyna beth chi angen gyflawni. Dwi ddim yn credu, dwi ddim yn gallu cyflawni hwnna i chi bore yma'n anffodus. Iawn. Oedd y cwestiwn yn awgrymu beth ydych chi eisiau gyflawni fan hyn bore yma. Syniadau newydd. So mae hwn yn dod drwyddo nifer ohonoch chi yn gweud yr un peth, jyst syniadau newydd. Bywyd haws, mae hwnna'n rhywbeth rili diddorol, a fi'n credu bod ni gyd yn chwilio am bywyd haws ar hyn o bryd, a dwi'n credu bod y normal newydd yn mynd i ddarparu bywyd haws i rywsut. Felly, gyda hwn, chi'n gallu casglu brawddegau, felly eto dwi'n defnyddio hwn yn y dosbarth, mae'n gallu bod yn handi iawn. A wedyn ni, mae'n troelli, chi'n gallu cael yn static, chi'n gallu cael un cyfraniad ar y sgrin ar y tro, ond dwi'n eitha hoffi'r peth mae'n troelli, mae fe'n awgrymu bod e'n fyw a bod e ddim yn sefyll yn ei unfan, chi'n gwybod. Felly mae'n ddiddorol i chi gobeithio bore yma i weld pam mae bobl eraill yma bore yma, beth ydych chi eisiau gyflawni, fe pobl yn gallu gweld pam ydy pawb yma. Felly dyna 2 beth chi'n gallu wneud gyda Mentimeter. Iawn te. Hwyl. Felly, dwi'n mynd i stopio rhannu fy sgrin am eiliad. Nac ydw, dwi ddim yn mynd i stopio rhannu fy sgrin am eiliad. Symud hwn mas o ffordd. I fynd nôl i fan hyn. Felly, ni wedi bod i Mentimeter a ni wedi defnyddio cod gwahanol. Felly, cwestiwn cyntaf bore yma fi eisiau chi ystyried yw sut allech chi ddefnyddio Mentimeter yn eich dosbarth. Iawn. Felly, ystyriwch plant sydd gyda chi o'ch blaenau. Os ydych chi'n athro cynradd, yn amlwg un set o blant sydd gyda chi. Os ydych chi'n athro uwchradd, yn amlwg eich dosbarthiadau, ond yn eich dosbarth chi ar gyfer eich pwnc, sut allech chi ddefnyddio hwn. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio'r breakout rooms bore yma yn Zoom, a byddwch chi'n cael eich anfon i stafell gyda nifer fach o bobl. Chi'n mynd i fynd am 2 funud yn unig, a wedyn fyddwn ni'n ailgynnull gyda phawb ynghyd. Felly, na gyd chi angen dweud yw, helo, so dwi, a dwi'n dod o so. Nawr, yn amlwg, gyda gymaint o bobl siŵr o fod yn nabod ei gilydd yn y seminar bore yma, mae hwnna'n mynd i fod yn eitha diddorol. Felly, peidiwch a dal lan am sut mae popeth wedi bod ers lockdown. Os ydych chi'n gallu mynd at y cwestiwn, achos beth ni'n mynd i wneud yw
fersiwn digidol fan hyn o fel think, pay, share. Felly ni'n mynd i feddwl nawr sut ni'n mynd i ddefnyddio fe. Ni'n mynd i rannu'r wybodaeth a casglu falle bach o syniadau, a wedyn ni'n mynd i rannu fe yn y chat. So pan ddewch chi nôl, bydd pawb yn cael cyfle i deipio yn y chat, a byddwch chi yn gallu rhannu'r wybodaeth wedyn ni gyda phawb arall. Awn ni edrych ar gwbl o'r awgrymiadau. Reit, dwi'n mynd i stopio rannu'r sgrin sy'n dod â fi nôl fan hyn. Ni'n mynd i fynd i'r breakout rooms. Mae yna 88 ohono ni. A mae'n awgrymu bod ni'n rhannu mewn i 22 stafell. Felly mae yna 4 person mewn stafell. Felly, barod amdani. So byddwch chi'n cael gwahoddiad byddwch chi'n derbyn eich gwahoddiad i fynd i'r stafell. Oedd yna bobl ddoe wedi gwrthod mynd, ac oedd e'n golygu yna bobl ben eu hunain. So please peidiwch yn neud na bore yma. A wedyn fi'n credu oedd pobl ddim wedi mynd i'r breakout rooms, ac oedd rai pobl ddim wedi gwisgo. Ond dyna ni, fi'n siŵr byddwn ni ddim â hwnna fel problem bore yma. Na ni. Reit, oce, 2 funud yn unig. Ia, mae bach yn rhyfedd pan chi'n mynd am y tro cyntaf. Dwi'n mynd siŵr os oes rhywun wedi gwneud hwnna blaen. Felly, bant ych chi? Go. Ia, mae yna gwbl o bobl ar ôl fan hyn sydd ddim wedi mynd i'n rhywle, so dwi ddim yn deall shwt mae hwnna. Ia, mae yna gwbl o bobl ar ôl. Mark, Menna Roberts, Helen's Phone, Maynard Hughes a Sarah Edwards. Dwi ddim yn siŵr cweit pam ych chi dal yma. Dwi ddim yn sicr. Helo. Marc, wyt ti'n gallu dweutho fi pam o ti ddim wedi mynd i stafell? Be ddigwyddodd? Be sydd wedi mynd yn wrong? Alli roed y feicroffon mlaen fel bod ti'n gallu siarad â fi? Helo. Helo? Be ddigwyddodd, ti'n gwybod? Ar beth wy'n clicio? Dwi'n yn siŵr. Mae yna rhywbeth, ti siŵr fod wedi cael thing yn gweud go to breakout room 4, 5, 6, rhyw rhif, a wedyn... Right, dwi'n mynd i'r... Fi'n credu mae'n rhy hwyr na, fi'n mynd i alw nhw gyd nôl mewn eiliad. Wedyn ni... Right, dwi'n mynd i fynd nôl i fan hyn. Oops. Stop. Close all rooms. So pawb yn dod nôl. OK, croeso nôl. Helo Jess, Lovelock, ti'n OK?
Fi'n credu mae 3 cyn ddisgybl gen i fan hyn bore yma. Mae Tom Rogers yma, ti wedi gweld fe? A mae Michaela Townsend Ryan yma, gyda'i henw newydd. So, iawn? O, dyna Michaela fyna. Helo Michaela, ti'n iawn? Gwych. A Mrs Ward yn gwenu. Pawb o'r clwstwr yn gwenu, wrth gwrs. Iawn, ydy pawb wedi cyrraedd nôl yn saff o'r breakout rooms? Iawn, felly yn y chat nawr, tra bod pawb yn cyrraedd nôl, ydych chi eisiau teipio mewn beth ydych chi drafod? So syniadau ar gyfer defnyddio Mentimeter ar lawr y dosbarth gyda'r disgyblion eich chi'n dysgu. Chi eisiau rhoi hwnna yn y chat? Ydy pawb wedi cyrraedd nôl yn saff o'r breakout rooms? Dwi ddim beth yn siŵr. Na ni. OK, so yn y chat. OK, ydy'n microphones yn gallu gyd mynd off eto? Gwych. O, mae Chrisley yma. Helo Chrisley, sdwi ti? O, dyna ti fyna. Helo. Wedi anghofio bod chi ddim yn gweithio i CSE dim mwy, ie? OK, felly mae lot o bobl fan hyn yn rhoi gwahanol syniadau gwych ynglyn â llais y disgybl, casglu barn, casglu geirfa, adolygu, syniadau cychwynnol ar thema newydd. Yn credu bod hwnna yn wirioneddol bwerus. Llais y disgybl, syniadau, check-in yn y bore yn bendant hefyd. Ond dwi wedi darllen erthygl ynglyn â'r cwestiwn cyntaf dylsech chi ddim gofyn i'r plant pan maen nhw'n dychwelyd i'r ysgol ar ôl y login yw sut wyt ti? Dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn gwestiwn buddiol iawn, mae'n debyg. Felly mae llawer iawn o syniadau fan hyn. Iolo yn gweud beth mae plant wedi ddysgu'r ddiwedd gwers neu'r ddiwedd thema. So eto chi'n gallu defnyddio dechrau gwers, diwedd gwers ac yn y blaen. So lot o beth, Elsa, mae hwnna wedi codi ddoe hefyd ynglyn â teimladau plant yn gallu mynegu eu hunain. Felly mae lot fawr o syniadau fan hyn ynglyn â pobl yn rhannu syniadau. So diolch i chi am wneud hwnna. Felly, os dwi'n gallu gweithio mas, mae gormod o bethau ar y sgrin. Dwi'n mynd i rannu fy sgrin eto nawr. Fan hyn. Dyma ni. Share. Reit, felly, diolch i chi am ymateb fyna. Beth ni'n mynd i edrych yna fe nawr yw quizzes, a fydd yna gyfle i chi myneiliad i gymryd rhan mewn quiz. Nawr mae quizzes yn blatfform o fe ar wefan, a mae yna lot o wahanol bethau. So, os ych chi'n defnyddio fe llawer, wedyn ni, pan chi'n mynd mewn, mae yna recommended for you. Yn amlwg, maen nhw wedi gweithio mas bod fi'n dysgu Almaeneg, ond yn amlwg mae'r pethau mae gyd yn Saesneg, ond mae'n rhoi syniadau i chi os oes gyda chi amser i fynd trwy bethau pobl eraill. Felly, yn quizzes, mae yna wahanol opsiynau erbyn hyn, oedd arfer bod just aml ddewis. Ond erbyn hyn, chi'n gallu gwneud cwestiynau aml ddewis, y checkbox lle chi'n gallu tipio bod mwy nag un peth yn gywir. Wedyn mae yna ymarferion cyfannu, lle mae plant yn gallu llenwi'r bylchau. Chi'n gallu cynnal pôl piniwn sydd yn eithaf difyr ar gyfer falle os chi'n dysgu diniaethau ac yn y blaen, a bod chi eisiau barn plant ynglyn â gwahanol bethau. Mae hwnna yn opsiwn rili dda. A hefyd mae yna gwestiynau lle mae'r plant yn gallu sgwennu ateb, teipio ateb, lle chi'n modd dim pen draw felly ar beth maen nhw'n mynd i sgrifennu fyna. Mae'r adran ddeiryddiaeth wedi bod yn gosod tasgau i flwyddyn 7 dros y cyfnod yma, lle maen nhw wedi bod yn gwylio rhaglenni ar S4C ynglyn â cynhesu byd eang a newid hinsawdd ac yn y blaen. A wedyn mae nhw wedi bod yn gosod cwestiynau yr opsiwn open-ended yna, felly mae hwnna'n rhywbeth i chi ystyried. A wedyn mae'r adborth yn wirioneddol handi, felly chi'n gallu gweld fan hyn faint o disgyblion sydd wedi cael rhywbeth yn gywir. So mae'r table'n edrych fel hyn, faint o bobl a faint o ddisgyblion sydd wedi ateb ym mha ffordd gan gynnwys canrannau. Mae hwnna wedi cael awr, pam ni de? Oops a daisy. Nid dyma'r pwynt lle dwi eisiau'r cyfrifiadur i fynd ar streic.
Gwych. Wedyn ni, mae gyda chi wedyn ni grynodeb o'r quizzes chi'n rhedeg. So, y rai piws fan hyn yw rai dwi wedi rhedeg yn fyw, a wedyn y rai gwyrdd ar y chwith fyna yw rai dwi wedi gosod fel gwaith cartref. Chi'n gallu gweld wedyn ni faint o ddisgyblion sydd wedi cymryd rhan mewn quiz. Yn amlwg mae live dim ond yn digwydd unwaith, neu oni bai bod chi'n rhedeg y cefn wrth gefn, a wedyn chi'n gallu gweld y cywirdeb wedyn ni fan hyn. Felly mae'n rhoi gorolwg i chi wedyn o'r gwahanol themau a sut mae'r marciau yn amrywio o dro i dro. Be sy'n handi iawn yw bod chi'n gallu gosod e fel gwaith cartref, a chi'n gallu gosod dyddiad, chi'n gallu gosod amser, felly ar gyfer y cyfnod nesaf yma, mae hwnna'n wirioneddol handi. A wedyn mae'n gweithio chi wedyn faint amser sydd ar ôl, a chi'n gallu gosod hwnna fel opsiwn. Reit, felly ni'n mynd i drial hwn mas. Dwi eisiau chi fynd ar eich ffôn neu ar eich iPad neu beth bynnag i joinmyquiz.com. Dyna'r cyfeiriad, joinmyquiz.com. A fe fyddwn ni yn cymryd rhan mewn quiz. Nawr, be dwi wedi wneud ar eich cyfer chi bore yma yw dwi wedi creu quiz lle mae gyda chi bob un o'r gwahanol opsiynau o ran math o gwestiwn. Jyst er mwyn i chi gael blas o'r gwahanol gwestiynau. Yn amlwg, yn y dosbarth, y tebyg yw, byddwch chi'n cael cwestiynau tebyg, byddwch chi'n creu set quiz, a bydd fformat bob cwestiwn yr un peth. Chi ddim yn amlwg yn gorfod wneud hwnna. Ond fan hyn bore, mae jyst er mwyn i chi gael blas mewn gwirionedd o'r quiz. Felly, ni'n mynd i fynd i fan hyn, a dyma sut mae fe'n edrych. Iawn, so chi'n gallu gosod eich cwestiynau lan fan hyn, a wedyn ni'n gyda chi'ch holl opsiynau yn ymddangos. Mae'ch quizzes chi fan hyn, mae'r adroddiadau, dosbarthiadau ac yn y blaen. Felly, ni'n mynd i osod hwn. Dyma'r un dwi wedi gosod i chi. Ni'n mynd i chwarae fe yn fyw. So, dyma'r opsiwn gwaith cartref, dyma'r opsiwn byw. Hefyd, dyma'r ymarfer i chi fel athro i weld sut mae fe'n edrych i'r plant. A mae hwnna weithio yn bwysig iawn, bod chi'n cael teimlad go iawn o sut mae'n mynd i fod i'r plant. Yn enwedig fi'n credu os chi'n dysgu plant bach, bod gyda chi deimlad o sut mae'n mynd i fod a pa mor gloi mae fe'n mynd ac yn y blaen. Reit, so ni'n play live. Ni'n mynd am yr opsiwn classic. Nech chi gael eich adborth Cymraeg, nes i greu memes Cymraeg, achos maen nhw'n rhoi, fel arall, maen nhw'n rhoi memes really gwirion i'r plant. So, classic, chi'n mynd i gystadlu ar eich speed eich hunan, cystadlu'n unigol, and have a blast. Felly, joiwch hwnna. Felly, gobeithio bod chi wedi cyrraedd joinmyquiz.com, a dyma rif y quiz, sef 1 dim 3, 2 5 4. A fe bydd enwau pobl. Siwan yn ennill y wobr am fod y person cyntaf mewn. Chi yn cyn bore yma, ardderchog. So, fel chi'n gallu clywed, mae yna popio annoying iawn wrth i bobl gyrraedd. A mae yna fiwsig wedyn yn y cefndir, tra bod pobl yn chwarae. Felly, joinmyquiz.com, os ydych chi ddim wedi cyrraedd to, y rhif yw 1 dim 3, 2 5 4. Waw, mae hwn, falle hwn yw'r gêm fwyaf dwi wedi chwarae, 74, 75 ohonych chi? Na, nes i wneud sesiwn yn ieithoedd modern yn weddol o ddiweddar oedd na. Reit, 77, os na fwy, nawn ni aros eiliad bach i chi gyrraedd, os oes rhywun eisiau cyrraedd. Yn gyffredinol, mae bobl sy'n nabod fi ore sydd yn gwneud ore yn y quiz yma, ond dyna ni. Ond mae jyst yn low stakes yn dyfed. Does dim byd yn effantol bore yma. Gallwch chi jyst fwynhau a jyst cael profiad mewn gwirionedd o'r mathau gwahanol o gwestiynau. Gwych, 79. Ydyn ni'n mynd i gyrraedd 80? Na? Reit, ydyn ni wedi cyrraedd 80. Gwych. Ni yn dechrau felly. Start. Pob lwc i chi? Felly, mae yna lot o brr oherwydd mae gymaint ohonych chi'n ateb ar yr un tro. Felly,
Yn y canol, rydych chi'n gallu gweld y cywirdeb, ac os ych chi'n dysgu yn y dosbarth, a mae hwn ar y sgrin fawr, mae'n handi i chi gyfeirio at y cywirdeb. Chi'n gallu gweld bob ochr y gwyrdd a'r coch, faint o atebion cywir sydd ar y naill law a'r llall, a wedyn mae'r cywirdeb yn y canol. Iawn, felly, Iolo, Laura, Siwan, Sian a Sarah Griffith sydd ar y blaen. A chi'n gallu gweld mae'r bwrdd yn symud yn ôl y cwestiynau byw. A wedyn mae gyda chi'r cnodeb ar y top o sut mae pethau'n edrych. A fel nes I ddangos I chi cyn I ni ddechrau'r cwis, mae yna lot o syniadau I chi ynglyn â chi'n gallu cael llawer o adborth gyda gwahanol gwestiynau yn y blaen. Mae'r adborth yn gallu bod yn handi iawn. Chi'n gallu sleidio lan a lawr hwn. Mae cwbl ar y gwaelod. Yn amlwg, dydw I ddim yn gallu gorffen y cwis nes bod pawb wedi benni. Felly, Catrin, Amy, ydych chi dal wrthi? Neu ydych chi eisiau fi cico chi mas? Bydd angen I fi. Os na fydd hwnna wedi symud yna, bydda I angen newid hwnna. Be sy'n handi iawn gyda quizzes yn y dosbarth yw bod chi'n gallu gwasgu'r bwtwm I bawb ateb y cwestiynau mewn trefn wahanol. Felly, os oes gyda chi ligyn y gwestiynau, dyw plant methu copio achos mae cwestiynau'n cyrraedd mewn trefn wahanol I bawb. Felly, da iawn. Ni'n neud yn arbennig o dda fan hyn nawr. Nifer ohonoch chi dal wedi cael pob cwestiwn yn gywir ar ferchog. Felly mae Lian wedi gorffen. Da iawn Lian, ti yw'r cyntaf I orffen fyna. Derbyn mae Catrin ddim yn cymryd rhan bellach. Amy ddim yn cymryd rhan, ddim yn credu bellach, sy'n gymryd chi allan achos bydd yn trwystro'r gêm rhag gorffen. Llawer o bobl fan hyn. Gwych. Becca, Iolo, Lian, Laura, Efan Davies wedi gorffen, da iawn. Grisley wedi gorffen fyna, gallu gweld yr byrfodd enw. Berchog, nawn ni aros ychydig nawr, felly chi'n gallu gweld. Felly, un peth handi ar y top, yw chi'n gallu gweld faint o cwestiynau cywir ni wedi cael, faint oedd yn anghywir, a wedyn chi'n gallu gweld canran cywirdeb y disgyblion. Felly, mae hwnna'n handi. Be dwi'n neud, yn enwedig os dwi'n dosbarth cynllunio, yw dweud y targed yw hyn a llall. Dwi'n neud cofnod yn aml iawn yn fy llyfr o beth oedd canran cywirdeb. Os ni'n trio neud rhywbeth fel dysgu berfau, rhywbeth sydd yn ddysgu hir dymor. Chi'n gwybod pethau sydd yn berthnasol I bob agwedd o'i gwaith nhw. Byddai'n cadw'r sgôr, a wedyn tro nesaf maen nhw'n chwarae'r un quiz mwyn adael y gwybodaeth ynglyn â rhywbeth blaenorol. Fi'n rhoi targed iddyn nhw, fi'n gweud, os mae'n mynd o dan y sgôr yma, yna byddwch chi'n aros fan hyn, a wedyn ni, os mae'n mynd dros y sgôr yma, falle byddai'n gadael nhw allan yr eiliad yn y gloch yn cael. Ddim cyn y gloch, wrth gwrs. Iawn, mae yna, fi'n gallu gweld fyna, mae yna sylwadau'n ymddangos yn y chat. Mae Osian yn cadw golwg ar y chat I fi. Felly,
Mewn ychydig, fyddwn ni'n cael sgwrs gyda'r Osian i weld beth yw'r cwestiynau sydd wedi codi. Ni'n cymryd mae Osian yn ateb pethau mae'n gallu, a wedyn bydd e'n crybwyll y gwahanol bethau sy'n codi yn ystod y sesiwn. Felly mae'r rhan fwyaf o bobl wedi gorffen nawr. Dwi'n credu ambell i un ddim eto wedi cwblhau'r cwis. Iawn, Sian Ward bron y gorffen. A'r ferchog. Iawn. Ambell un fyna. Wych. Felly yn y diwedd, nath na ryw 76 gymeradron yn y cwis, felly mae hwnna'n arferchog. Felly chi'n gallu gweld, allwch chi chwarae hwn gyda dosbarth y ddisgyblion. Reit, felly ni'n credu mae'r mwyafrif wedi gorffen nawr. Mae'r eiliad neu ddwy. I bobl falle ateb yr un cwestiwn olaf. Bobl dal wrthi. Felly yn y dosbarth, y cwestiwn yw, be fyddwch chi'n neud yn y dosbarth tas y rai dal ddim wedi gorffen? Felly, mae yna lot o bethau chi'n gallu neud mewn gwirionedd. Gallwch chi fod â cwis arall fel backup. Yn aml iawn, dwi'n symud nhw o fan hyn i Quizlet, a byddwn ni'n dangos hwnna mewn eiliad. Os ydyn nhw wedi gorffen, bod nhw'n gallu chwarae rhywbeth arall, neu gym kit sydd yn opsiwn arall, achos yn amlwg chi yn ddibynnol fan hyn ar bawb yn gorffen. Na ni. Na, mae rhaid cwestiynau fan hyn. Ddim yn mynd i gael. Iawn. So, beth dwi'n mynd i wneud nawr? Ar y top, mae yna fotwm end game. Iawn, felly os nag yw pawb wedi gorffen, chi yn gallu dod o'r gêm i ben. Felly, da iawn, 84% sydd ddim yn ffôl ar fôr y dydd Gwener. So, chi'n gallu gwasgu end game, a mae'n dirwyn y gêm i ben i bawb. So, dyma beth sy'n digwydd, bach o ceremony. Da iawn Iolo, trydydd, Beca'n ail a Berllan 10 yn gyntaf. Sgwni pa un o staff y Berllan 10 yw hwnna. Dwi'n gwybod mae cwpl o staff y Berllan 10 yma. A wedyn ni dyma'r canrannau o ran y sgoriau mae pobl wedi cael. So mae hwn disgyblion yn joio gweld eu henwau mynd ar draws y sgrin. A wedyn dyma'r canlyniadau. A mae hwn yn eitha handi mewn gwirionedd, a dwi yn mynd trwy hwn gyda disgyblion. Felly 79% mae'n gweud fan hyn o'r cwestiynau oedd yn gywir. Fi'n credu chi'n cael cyfle i ail ateb rai cwestiynau, felly 79 o'r cwestiynau. Yr ateb mwyaf anodd oedd cwestiwn 2, so gallwn ni fynd i edrych ar hwnna. Cwestiwn 5 gymerodd yr hira, dyma gwestiwn pen agored, felly yn amlwg, chi ddim yn cymharu tebyg gyda thebyg. A wedyn ni, o ran amser cyfartalog, oedd 266 eiliad y cwestiwn. Mae hwnna'n swnio'n iawn, ond dyna ni. Chi'n gallu mynd fan hyn i edrych ar y cwestiynau, so chi'n gallu gweld fan hyn. So, oedd un ohonoch chi ddim yn gwybod pa ddiwrnod yw i heddiw. A wedyn ni, rai ohonoch chi wedi cael hwnna'n anghywir. Wedyn ni, llenwi bwlch. So, mae 64 ohonoch chi'n gwybod pwy yw Prif Weinidog Cymru. So, byddwn ni gyd yn barod i weld ei amser cinio, i weld beth mae fe'n mynd i cyhoeddi. Ni'n credu falle bod y 5 milltir yn mynd i barhau am o leia pythefnos arall. Dyna beth nhw'n gweud ar Radio Cymru bore yma. So, Mark Drakeford, wrth gwrs, fill in the blank. Wedyn ni, Paul Pinion. Okay. 75 ohonoch chi wedi ateb hwnna. Ble mae'r canlyniad o gyfer hwnna te? Dyma ni. Felly, 30 ohonoch chi'n gweud bod chi eisiau dychwelyd i'r ysgol ar yr 9 ar 20 o Fehefin. Iawn, so chi'n gallu edrych ar pethau fel yna. Wedyn ni, atebion fan hyn, so chi'n gallu edrych ar hwn i weld beth mae pobl wedi sgwennu, so chi'n gallu mynd trwy'r atebion fan hyn. Mae hwnna'n handi iawn. A wedyn ni aml ddewis. Cwestiwn aml ddewis fan hyn, fel un y Philharmonica wrth gwrs. Tasach chi'n nabod eich cerddorfeydd Almaeneg. Wedyn ni, weather. A wedyn ni fan hyn. Dyma gwestiwn
hollol di-bwrpas. Yna beth ni'n gweud lle mae'r atebion yn hollol anghywir. A wedyn ni, wrth gwrs, y cwestiwn mathemateg. Oh dear, whoops. A wedyn ni, quizzes fan hyn, gobeithio bod pobl yn mwynhau quizzes fyna. OK, felly, dyna brofiad i chi o ail gwiz ni'n edrych yn y fe bore yma. Cymryd Saesneg o ddoi. Reit, felly, ni'n mynd i fynd lawr fan hyn nawr. Cwestiwn 2, sut ydych chi'n ei ddefnyddio quizzes? Naill ai yn yr ysgol neu o gartref. Yn amlwg chi'n gallu gosod hwn o bell ar gyfer gwaith cartref neu ar gyfer y cyfnod rhyfedd yma. Felly, ni'n mynd i anfon chi nôl off i'r stafelloedd am 2 funud i chi drafod sut allech chi ddefnyddio quizzes yn yr ysgol ac o gartref. So, 2 beth fallech chi ystyried. A wedyn byddwn ni'n dod nôl, byddwch chi wedyn yn gallu rhannu'ch syniadau chi yn yr chat. Gwych. Felly, ni sifflo pawb fan hyn. Iawn. Pawb yn barod? 2 funud, nawn ni weld chi nôl, neu osod y cloc nawr. OK, mae mwy o bobl ar ôl tro hyn, so dydw i ddim yn siŵr pam. Mae pawb wedi cael stafell, felly mae 2 berson yn stafell gyntaf. 3 fyna, 4 fyna. 2. 6 person fyna. 7 person fyna. 3. Ie, fi'n credu bod ni'n alright. Felly wrth i chi gyrraedd nôl, chi eisiau mynd syth i'r chat? Iawn, croeso i chi fynd syth i'r chat nawr wrth i chi ddychwelyd. Wrth i chi aros ar gyfer i bawb arall ddychwelyd hefyd. Chi syniadau felly ynglyn â defnyddio quizzes yn y dosbarth neu hefyd fel gwaith cartref. OK, Diane Jones, wyt ti'n gallu roed yr autocorrect ar dy ffôn off? Neu dy sgrin? Beth yw wedi ar y diwedd? Wedyn, diolch. Gyda ti nawr. O, fi'n gweld Sioned Wyn Jones fyna. Helo, Sioned. Siwmai. O flaen y piano, wrth gwrs. Fel bod chi'n mynd i gystadlu ar steddfod ti. Jyst digwydd bod yn y cyfrifiadur o flaen. Felly wario i chi ysgrifennu. Gwych.
Felly, mae pobl yn nawr yn rhoi i ymateb yn y chat, ynglyn â sut gallech chi ddefnyddio hwn naill ai mewn gwers fyw, neu hefyd sut gallech chi ddefnyddio fe o adref. O, fi'n argon Mr. a Mrs. Richard, helo. Yn di gweld chi gyna, croeso bore yma. Felly, syniadau fyna yn y chat ynglyn â sut allech chi ddefnyddio hwn fan hyn, a sut allech chi hefyd ddefnyddio fe o adref. Iawn, so mae'n wahanol syniadau fan hyn, dechrau diwedd. Ie, i osod gwaith cartref, ond sut byddech chi'n defnyddio gyfer pa bwnc, chi'n gwybod, i brofi beth yw'r dealltwriaeth, beth chi eisiau checio. Ie, ymarferion gramadeg, helpu adolygu. Ie, ymateb i ddarn clip. Ie, dysgu berfau, maths pen, gwych. Oes modd rhoi lluniau fel cwestiwn neu ateb? Oes, oherwydd roedd modd rhoi reina mewn oes. So mae'n wahanol fan hyn, profi dysgu blaenorol, ymyrraethu sillafu, cyfnod clo, dealltwriaeth. So falle cysylltu gyda plant i heb wneud unrhyw waith ers dechrau lockdown. Ie, falle bod hwn yn apelio fwy. Cywirdyb dyddiadau hanesyddol wrth gwrs. Diolch yn fawr. Ie, trac y cynnes, gaffaldio dysgu, gofyn cwestiynau. Lot fan hyn o syniadau ynglyn â sut gallech chi ddefnyddio fe. So mae cyfle i bawb wedyn i ddilyn y chat fyna. Reit, rwy'n mynd i fynd nôl i fan hyn. A'r peth nesaf ni'n mynd i edrych arno fe, mae'n cael gwared hwn, yw'r cwestiynau yn Google Classroom. Nawr, falle dyw pobl ddim yn sylweddoli bod hwn hyd yn oed yn thing. Felly, os chi'n mynd i Google Classroom a chi eisiau gosod gwaith, yn siŵr bod chi'n gyfarwydd â gwasgu creu, a wedyn ni, mae pobl yn mynd mor bellach â seiniad, a ddim yn dim pellach, a mae yna lot o bethau eraill chi'n gallu gwneud yn Google Classroom. Y trydydd un lawr fyna chi'n gallu gweld yw cwestiwn. Chi'n gallu creu cwestiwn i'ch dosbarth, so mae hwn yn rhywbeth fi wedi dechrau wneud dros y cyfnod. Fi Gates, a wedyn ni, mae'r disgyblion wedi ateb hwnna yn Almaeneg. So eto, cylfel i chi ofyn cwestiwn, a bod nhw'n gallu ymateb i chi, fod bod chi'n gallu ars mewn cysylltiad yn y blaen. Ond fan hyn hefyd, nes i ofyn beth nes di wythnos diwetha mwyn profi y berfau gorffennol ar gyfer y disgyblion oedd rhain oedd wedi dewis lefel A. So dyma wersi pontio'r chweched, a wedyn ni, maen nhw wedi ymateb fan hyn mwyn, yn gwirionedd, bod nhw'n gallu sgwennu rhywbeth naturiol. Hi, Kerry. Sorry, Osha, ti'n llyfrannu'r sgrin? Oh, sorry. Fi'n edrych ar fy sgrin, yn amlwg fi'n mynd i rannu fe dy chi. Sorry, ble dwi? Share screen. Fi'n wiglo'n llygoden rownd. Fan hyn. Sorry. Diolch, Osh. Right, so, take two. Cyflwyno. Felly, yn Google Classroom, chi'n gallu clic ar creu, a mae rai pobl dim ond yn mynd i aseiniad, ond fan hyn mae yna opsiwn cwestiwn. Okay, so fyna. A wedyn ni dyma enghreifftiau gwestiynau fi wedi bod yn gofyn i'r disgyblion oedd yn mynd i ddod nôl i chweched yn gwneud lefel A, ar y gwersi pointio. So fi wedi gosod cwestiynau, wedyn mae'r disgyblion wedyn ni wedi bod yn ateb nhw, fi wedi rhoi bocs dros i henwa nhw. Okay? Wedyn ni Google Forms. Nawr, unwaith eto, ni'n really ffodus pan chi'n styried y cyfnod clo yma, y ffaith mod Google Drive am ddim gan bawb drwy hwb. Felly, os chi'n mynd i'ch Google Drive ar hwb, a chi'n clico ar y top ar newydd, eto, mae rai pobl dim ond yn mynd mor bell a dogfennau, docs, sheets a slides, ond os ych chi'n mynd i mwy fan hyn yw Google Forms, ond hefyd Google Drawings, mae'r fapiau, Google Sites, ein hychubiaeth ni dros y cyfnod yma. So mae yna wahanol bethau, a mae yna lot o ffws wedi bod dros y lockdown am Jamboard. Mae hwnna hefyd yn rhywbeth falle i chi edrych arno fe. Dwi ddim ar gyfer quiz, dwi ddim yn mynd i siarad amdano fe bore yma. Ond lot o syniadau eto, os chi'n mynd ar Twitter a chwilio am Jamboard, lot o bethau fyna. Okay, wedyn ni, oh dear me. Na, doeddwn ni ddim eisiau gwneud hwnna.
Felly, mae'n handi iawn os chi'n gosod gwaith. Chi'n gallu rhoi ei hunan farcio. Chi'n gallu cael cipolwg wedyn o'r dosraniad o ran y marciau, o ran symud mlaen a gwybod beth yw dealltwriaeth y disgyblion. Mae hwnna'n rhoi syniad i chi o pwy sydd wedi stryglan a wedyn ni ble mae'r cyfartaledd o ran y marciau. A wedyn ni chi'n gallu cael, yn automatic chi'n cael crynodeb ganddyn nhw ynglyn â cwestiynau oedd yn anghywir yn aml. Chi hefyd yn cael pob math o, chi'n cael ei siart cylch, o ran pa ddosbarthiadau sydd wedi gwneud y gwaith. Ar ryw bwynt, dyma faint o ddisgyblion o wahanol ddosbarthiadau blwyddyn 7 oedd wedi cwblhau tasg ffocws Almaeneg, oedd o'n hanner ffordd trwy prynhawn. Wedyn ni, mae'n dangos i chi eto fel gyda quizzes ac yn y blaen, mae'n rhoi crynodeb i chi o'r cwestiynau. A wedyn ni, dwi rhoi nodyn i fi hunan i ddangos o Google Forms i chi, felly dwi yn rannu fy sgrin. Felly mae hwn yn blinking things ma, mae gen i ormod o beth ar fy sgrin nawr. Fan hyn, mae gen i ni tasg Google Forms Mathematics, so dyma sut mae'r adran maths wedi bod yn defnyddio fe, lle chi yn cofiwch roi cwestiwn 1 yw enw a'r ail gwestiwn yw dosbarth, neu fel arall byddwch chi ddim yn gwybod pwy sydd wedi ymateb. So dyna rhaid cofio hwnna, achos does dim unrhyw le arall iddyn nhw roi henw. A mae maths wedi bod yn rhoi gwahanol lefelau o ran air, arian ag efydd mwyn i'r disgyblion fedru gwahaniaethu mwyn i ni fedru gwahaniaethu'r gyfer y disgyblion, a wedyn chi'n gallu rhoi lluniau mewn yn Google Forms, mae'n handi iawn. Chi wedyn ni yn gallu rhoi lluniau, chi'n modd, o PDFs a beth bynnag, a torri nhw lawr, a wedyn ni bod y disgyblion yn ateb nhw mewn fan hyn. Mae hwnna'n un opsiwn o sut ni wedi bod yn defnyddio nhw. Fan hyn, amser gorffennol, mae hwn i gyd yn bethau aml ddewis. Catrin fy nghydweithred wedi sgrifennu hwn. Eto mae fe'n aml ddewis, mae'n hunan farcio. A wedyn ni fan hyn, dyma waith o'r adran wyddoniaeth. So eto, maen nhw wedi rhoi lluniau mewn gyda cwestiynau, lle mae disgyblion wedyn yn ateb, rai atebion, lle maen nhw'n gofod teipio, rai pethau aml ddewis ac yn y blaen. A wedyn chi'n gallu rhoi lluniau mewn fel opsiynau ateb ac yn y blaen. A chi'n gallu rhoi graff, chi'n modd, siart llif o beth bynnag, pob math o bethau mewn yn fan hyn yn Google Forms. Mae pobl falle meddwl bod Google Forms jyst ar gyfer cwestiynau, ond chi actually'n gallu gwneud eitha lot gyda nhw. Ond mae'r enghraifft olaf yn enghraifft Almaeneg, lle chi'n gallu rhoi fideo mewn, chi'n gallu mewn blannu, dyna'r gair am embedio, mae'n debyg, fideo yn syth o YouTube. Felly, ar gyfer gwrando a deall, ni wedi bod yn rhoi fideos mewn, a wedyn ni cwestiynau aml ddewis wedyn mwyn i'r plant gael ateb. Felly, dyna wahanol ddefnydd, really, o Google Forms chi'n gallu wneud, a wedyn chi'n anfon, wedyn chi'n cael eich ymatebion, a eto, dyma lle chi'n gallu gweld dosraniad y marciau, cyfartaledd, canolrif ystod, a wedyn chi'n gallu gweld sgoriau disgyblion, whoops, y Daisy, chi'n wedi bod enwau disgyblion fyna. A wedyn dyma'r crynodeb, chi'n gallu gweld mae yna wahaniaeth fan hyn o ran faint o ddisgyblion yn gwahanol ddosbarthiadau sydd bod yn cyflwyhau gwaith, ac mae yna rai plant o'r un drochi sydd ddim yn gwneud Almaeneg, sydd yn rhai o'r dosbarthiadau yma, so dwi'n darlun ddim cweit mor wael a beth gallai fe fod. A wedyn dyma'r data wedyn ni ynglyn â'r gwahanol gwestiynau. Felly dyna i chi olwg cyflym iawn ar Google Forms. Ni'n mynd i'n symud ymlaen i edrych ar Quizlet, sydd i fi, mae hwnna fatha the original and best mewn gwirionedd. Mae'n platform ffantastig. Mae erbyn hyn lot o wybodaeth ar wefan Quizlet i chi fedru darllen. So yn gyflym iawn, os ni'n mynd i edrych ar hwn gyda'n gilydd, mae Quizlet, chi'n teipio'r eirfa mewn, chi'n rhoi'r ateb ar y chwith a'r diffiniad ar y dde, neu'r clyw neu'r cwestiwn ar y dde. Mae'n just drwy deipio fe mewn, mae fe'n darparu fflach gardiau i chi, rhywbeth i'r disgyblion brofi eu hunain, rhywbeth i'r disgyblion fedru matcho lan, lle maen nhw'n gallu dod â'r cwestiwn a'r ateb ynghyd. Mae yna rhywbeth yn enw gravity, lle chi'n gyfo rasio yn erbyn y gair yn crasio.
Mae'n seiliedig ar un cwestiwn ac un ateb, dwi ddim yn aml ddewis, mae yna fersiwn beta o aml ddewis wedi ymddangos yn ddiweddar. Mae'n gystadleuaeth unigol, mae'n gyfrif athro, os ydych gyda chi gyfrif athro, mae'n modd cael codes ar hyn o bryd er mwyn i chi gael un am ddim. Mae'r adborth yn rili wych, ond hefyd mae'r adnodd argraffu yn wych, a mae'n rhoi rhestrau i chi o ran yr argraffu geirfaoedd, sef y gair Cymraeg am glossaries, cardiau a profion. So, nawn ni edrych ar yr holl bethau yma nawr. Ffordd orau i ni wneud hwn yw ni chwarae gêm o Quizlet, so os ni'n mynd fan hyn syth i fan hyn. So, ni'n mynd i chwarae gêm o Quizlet live. So, yn y dosbarth, gallech chi chwarae hwn fel tîm. Iawn, ond yn amlwg ar hyn o bryd rydych chi ar wahân, felly dydych chi ddim yn gallu cyfathrebu gyda'ch gilydd. Mae angen i chi drafod mewn tîm. So o ran llafaredd, mae hwn yn wych, ac o ran gwaith llafar a trafod ac yn y blaen. Ond yn unigol yw beth chi angen wneud yn nawr, a mae Quizlet live unigol yn rhywbeth newydd sydd wedi ymddangos dros y lockdown. Felly, maen nhw'n gwestiynau gwleidyddol. Doi opsiwn i chi nawr. Chi naill ai yn gallu sganio'r QR code yna, bydd ddim yna chi syth yna, so bydd rai ohonoch chi falle'n dewis wneud hwnna. A mae hwnna'n cael ei gynhyrchu'n automatig o fewn yr app, nid o fewn yr app, ar y wefan. Neu chi'n gallu mynd i quizlet.live a dyna'r code 659968. OK, felly mae pobl yn cyrraedd ar ferchog. Fi'n gallu gweld fan hyn, mae rai ohonoch chi falle a cyfrif yn barod, achos mae gennych chi logo wrth eich enw. So, falle bod rai o chi ar app Quizlet, mae'n eitha handi ar gyfer dysgu. Sim rhaid cael app, achos mae'n bodoli ar y we. A wedyn ni, mae hwn yn rhoi, mae'n rhoi ffug enw i chi dros dro ar gyfer eich ymwneud â'r quiz. Felly mae 53 ohonoch chi mewn ar hyn o bryd, felly dwi ddim yn gwybod faint o bobl sy'n dal yma. Felly mae'n 5 munud wedi 11. Dwi'n ymwybodol bod yr amser yn mynd. Byddwn ni gobeithio'n gorffen cyn hanner awr wedi, ond os ydych chi angen mynd am unrhyw reswm, yna jyst sleifiwch bant, diffoddwch eich cyfrifiadur a diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni. Ond mae gyda ni cwbl o bethau eraill i wneud. Dyn ni ddim yn mynd allan i'r breakout rooms eto nawr. Ni'n mynd i fod yn aros fan hyn i fynd i'r diwedd. OK. 55, felly 57. Unrhyw un arall yn cyrraedd? Bant ni. OK, so dyma'r enwau chi wedi cael. Reit. Mae hwn yn gallu digwydd. Falle bod rai o'n chi wedi logio mewn yn syth. A wedyn ni bod eich ffôn chi nawr wedi cau. Felly Sarah a Sara, ydych chi'n gallu sicrhau bod chi wedi ailgysylltu? Diolch yn fawr. So chi'n gallu just anwybyddu hwn a dechrau hebddyn nhw, ond mae eisiau trio losgo i wneud hwnna. Sara, ydy popeth yn iawn gyda ti? Aros eiliad bach arall? Na. Ni'n ei ddechrau gêm to beth. Mae disgyblion yn hoff iawn o'r gerddoriaeth. Felly, ateb pob cwestiwn yw enw lle. A dwi ddim yn rwydd iawn. Mae'n i gael gwared bach o'r sŵn yma. Felly dyma ni. Pwy bynnag yw'r camel. Mae'r camel yn wneud yn dar alligators. Mae'r cadno yn un dda. Da iawn. Dolphin, 5, da iawn. Mae'r camel ar 7 erbyn hyn, felly ardderchog.
8. Dyna ymlaen camel, paid cael rhywbeth yn anghywir nawr. Da iawn, 9. Dolphin wedi cael 7. Mae'r ostrich ar 7, yr estrus, da iawn ti. O, mae pobl wedi mynd nôl i'r dechrau. Dolphin ar 9. O, mae'r camel newydd gael rhywbeth yn anghywir. Dyna ymlaen camel. Ie, hwnna oedd sŵn y camel yn crasio. O, broga. Da iawn broga. Nia. Dwi'n gwybod pwy yw Nia. Mae Nia wedi ennill. Felly Nia oedd pa ni fel yw hwn, dwi ddim cweit yn siŵr. Felly, dyna ni. Mae'n amlwg os ydych chi ddim yn gwybod yr atebion. Mae fe'n rhwystredig iawn, ond dyma sut mae'n teimlo'r plant pan dyn nhw ddim yn gwybod yr atebion. Y bywyd yn gallu bod yn rhwystredig iawn. Felly, dyma'r gwahanol opsiynau fan hyn. Fflachgardia, learn, write. Lle maen nhw'n gorfod sgwennu'r atebion. Iawn, etholaeth Matt Hancock. Gorllewin Sussex, neu fel e. Neu Suffolk, dwi ddim yn gwybod pethau lawr hwnna. Sillafu, mae'n gwybod gwrando. Hefyd, mae test yn eitha handi. Chi jyst yn gwasgu test, a mae fe'n creu y cwestiynau. So chi hefyd yn gallu mynd am yr opsiynau. Chi'n gallu dewis. Os chi ddim eisiau match aml ddewis a gwir neu gau, chi'n gallu cael gwared yr opsiynau yna. Wedyn bydd pob cwestiwn wedyn, os chi'n mewn hwyliau rili gwael, yn gwestiwn lle maen nhw'n gorfod sgwennu, a wedyn chi'n gallu gwasgu fan hyn print test, a wedyn chi'n gallu rhoi dda mas. Ond oherwydd bod chi wedi creu yn Quizlet, mae e wedyn yn darparu'r opsiwn yma ar gyfer prawf i chi. Eto, os chi eisiau mynd am y low stakes quizzing, fel rhywbeth i ddechrau gwers ac yn y blaen, mae hwnna'n gallu bod yn handi iawn. Mae match yn eitha da, chi'n gofod dragio'r atebion, cwestiynau ag ateb at ei gilydd. Mae'n edrych bach yn wahanol ar yr app, mae e fel grid, ond fan hyn chi'n gofod dragio nhw. Boris Johnson cael ei eni yn Manhattan, etholaeth Boris Johnson yw hwnna, Wilfred Johnson yw mewn ysbyty yn Llundain, Kirsty Williams yw Brycheiniog Gymau Sefyd, Cactus yw hwnna, Llanelli yw Nia Griffith. Felly, mae hwnna wedyn ni yn rhoi amser i chi ac yn y blaen, a wedyn mae cyngrair yn datblygu fan hyn gyda gwahanol amseroedd. Felly mae hwnna yw'r option match. A dydw i ddim yn mynd i wneud... dwi'n eisiau wneud y to. A wedyn ni, mae'r fersiwn gravity, dwi ddim yn wneud hwnna, mae hwnna'n eitha stressful. Mae'n rhaid i chi rasio'n erbyn yna. Wedyn fan hyn, dyma sut chi'n rhannu fe, mae hwnna'n rhoi'r link i chi. Dyma'r cynnydd, a wedyn ni fan hyn, y 3 dot yma, dyma lle mae'r hwyl ysbryd gael. So, os chi'n gweld rhywbeth o'r Quizlet, chi'n meddwl, mae hwnna'n set arbennig o dda, bydde fi'n hoffi hwnna ar gyfer fy nosbarth. Chi'n gwasgu Customise, sef fwy neu lai y botwm dwyn, a mae'r botwm Customise yna yn caniatáu chi ddwyn set rhywun arall, heb bod nhw'n gwybod. Wedyn dyma'r sgoriau, dyma'r opsiynau print, nawr mae hwn. Iawn, felly chi'n gallu cael hwn fesul, so dyma beth maen nhw'n galw table, dyna beth maen nhw'n galw'n glossary, fel bod yn edrych o bod wedi mas o'r geiriadur. Dyma gardiau bach, dyma gardiau mawr. Felly, enghraifft, os ydych chi eisiau profi berfau, dwi'n profi berfau Cymraeg, Almaeneg, Cymraeg, Ffrangeg, neu beth bynnag drwy'r amser, a wedyn chi'n gallu mynd i hwn, a wedyn chi'n gallu argraffu nhw, laminaiddio nhw, torri nhw, a wedyn chi'n gallu rhoi nhw fel cardiau i'r plant i ddefnyddio mewn gwers wedyn. So, os dim eisiau rhoi yn Word, dim eisiau creu grid, mae popeth yn barod ar eich cyfer chi, mae hwnna'n really handi. Felly naill ai roi nhw'n rhan wyddor neu yn y drefn wreiddiol fel oedden nhw. A wedyn chi'n agor y PDF a chi jyst yn argraffu fe. Mae'n really, really rwydda. Dros y cyfnod clo yma, bydde fi'n really tanynellu, plant adre yn cael geirfa i ddysgu. Mae hwn yn really dda. Mae rhieni yn really brysur yn gweithio adre hefyd, a mae hwn yn ffordd really dda o'r plant gweithio'n annibynnol. Chi'n gallu recordio'r sain ar gyfer geiriau, so maen nhw'n gallu clywed. Os chi'n dysgu plant sydd yn ddi-Gymraeg, fel mae'r rhan fwyaf ohono ni, chi'n gallu recordio'r geiriau, wedyn maen nhw'n gallu clywed nhw, maen nhw'n gallu teipio nhw, maen nhw'n gallu dysgu'r sillafu. Chi'n gallu rhoi ffeil iddyn nhw Cymraeg, Saesneg, chi'n gallu rhoi Cymraeg a diffiniad Cymraeg iddyn nhw. Fel bod e'n gallu cefnogi'r dysgu yn really dda o adre.
A o ran y dysgu a'r gefnogaeth a'r bybl na, fi'n credu taw hwn yw y peth gorau, oherwydd mae'n neud yr holl bethau yna. Does dim pwysau, mae plant yn gallu gweithio drwy'r cardiau, chi'n modd wrth i pwysau nhw. Chi'n gallu mynd ar flashcards fan hyn, a mae'n mynd fan hyn, a chi'n gallu gwrando ar yr atebion ac yn y blaen. Hynny yw, mae hwnna ddim yn mynd i fod yn gret, ond chi'n gallu recordio'r sain fel athro, mae hwnna'n really handy. Hefyd, chi'n gallu rhoi lluniau mewn, os ydych chi eisiau sbardun ar gyfer plant bach, a byddwn ni'n really annog chi dros y cyfnod nesaf yma ar gyfer gosod gwaith i blant o adre, yn enwedig os chi'n dysgu cynradd, mae hwn yn really, really werthfawr. Be sydd hefyd yn handi fan hyn ar y 3 dot yw mae yna fersiwn export. A mae hwn yn caniatáu i chi jyst copio'r testyn i gyd. Chi'n gallu copio'r testyn fel mae e, a wedyn ni, be chi'n gallu wneud yw rydych chi'n gallu pastio fe yn syth mewn i app arall, hynny yw gwefan arall o'r enw GymKit. Iawn, felly, ni'n ddangos hwn i chi. Mae e fel cefnder drwg dreifeidus y Quizlet. Chi'n defnyddio'r un eirfa, so chi'n gallu copio fe syth draw, mae'n rili rhwydd. Chi jyst yn copio'r testyn, pasto fe mewn, a wedyn ni chi'n gallu chwarae hwn. Nawr mae hwn, os ni'n mynd nôl i'r cyflwyniad yn rili gloi, GymKit, Catrin fy nghydweithraig yn gweud mae fel Quizlet wedi groesi gyda Monopoly. So mae'r plant yn ennill arian, maen nhw'n gallu prynu upgrades i'w hunan, maen nhw'n cystadlu'n erbyn y cloc, a mae'n rili boblogaidd gyda disgyblion mawr a mân. Iawn. Mae Kit Collab yn caniatáu i ddisgyblion greu eu cwestiynau aml ddewis eu hunain, a chi wedyn yn gallu derbyn eu wrthod nhw. Nawr, os ni'n mynd nôl i GymKit fan hyn, so fi wedi creu hwn. Right. Play. So os ni'n mynd i chwarae hwn yn fyw. Right, so ni'n mynd y classic. Mae 2 funud yn fwy na digon i chi i gael rhyw fath o syniad o sut mae hwn yn gweithio. Felly, mynd i continue. A wedyn ni dyma hwn. So gymkit.com/play. A wedyn dyma'r cod 8321 dim. 8321 dim. So, dwi'n galw hwn yn GymKit. Ni wedi clywed pobl yn galw fe'n GymKit, ond dim clywed o fi, mae wedi dod. Rhyw ddisgybl sydd wedi creu hwn, disgybl ysgol yn America, dwi'n meddwl, sydd wedi creu hwn. A Quizlet hefyd, disgybl ysgol nath greu hwnna'n reiddiol, pan oedd hi athrawes Sbaenegau wedi rhoi 80 gair iddo fe ddysgu mewn noson. So chi'n gallu gweld fan hyn nawr, mae pobl yn cyrraedd. Nawr, mae GymKit am ddim, ond mae dim ond hyn a hyn o kits chi'n gallu creu. Mae set o eirfa, enw set o eirfa yw kit. A dim ond hyn a hyn o kits chi'n gallu creu cyn mae angen i chi dalu. Nawr, dwi'n dysgu blwyddyn 8 set gwaelod, a mae werth pob ceiniog o fy arian ni. Dwi'n talu fe direct debit bob mis. Mae mewn dollars. Dwi'n eitha hoffi talu pethau mewn dollars, achos fi actually ddim yn gwybod faint arian yw e. Felly dwi'n talu mewn dollars, mae'n hyn a hyn y mis, a wedyn mae'n jyst mynd allan o fy nghyfrif yn automatic, a dwi'n hapus iawn i dalu am hynna. Iawn, felly mae nhw 43 ohonoch chi wedi cyrraedd, mae hwnna'n gret. Nawr, pan chi'n ateb, chi'n gallu clicio ar y opsiwn i fynd i'r cwestiwn nesaf, ond hefyd chi'n gallu clicio i fynd i'r siop. So byddwn ni'n awgrymu bod chi'n ateb cwbl o gwestiynau, a wedyn bod chi'n mynd i'r siop, achos chi'n gallu prynu upgrades i'ch hunan yn y siop. Mae'n dyblu'ch arian chi, neu mae'n rhoi streak i chi fel bod chi'n ennill mwy o arian ac yn y blaen. Felly, mae'n hwyl ysbryd yn y siop. Mae rai disgyblion yn trio mwy amser yn y siop na ateb y cwestiynau, ond chi ffili ennill hwn, oni bai bod chi wedi ateb lot fawr o gwestiynau. Felly mae pobl yn dal i'n cyrraedd ni, felly ni ar gymkit.com/play, a'r cod yw 8321 dim. Iawn, gwych. Felly, mae pobl yn gallu ymuno gyda'r gêm yma ar ôl i chi ddechrau. Felly, os ydych chi dal yn straffaglu, peidiwch â phoeni, chi dal yn gallu dod mewn bod fi wedi dechrau'r gêm. Okay? Felly, gymkit.com/play, a'r cod yw 8321 dim. Bant a ni. GymKit sydd ar cerddoriaeth gorau, dwi'n credu.
Popeth yn iawn, Osian, ie? Ydy, popeth yn iawn. Dwi ddim yn gallu gweld neb na, dwi ddim yn gallu gweld fy sgrin. Mae Iolo wedi ffindio'r upgrade. Money per question, da iawn. Mae Lian wedi prynu yswiriant, da iawn. So mae'n golygu os chi'n cael rhywbeth yn anghywir, chi ddim yn colli'ch holl arian. Gwych. Sian, Iolo, Anwen yn neud yn dda, a reit ar y top. Reit, 20 eiliad sydd i fynd. Top tip, peidiwch â gwario dim arian yn yr 20 eiliad olaf. Just canolbwyntwch ar ateb eich cwestiynau. A ni 10 eiliad i fynd. Ardderchog. Felly Elen, llongyfarchiadau ddod yn drydydd, a Chrisley yn ail, a wedyn ni Iolo yn gyntaf, da iawn chi. Felly eto, dwi'n yn gwybod beth yw'ch sylwadau chi fyna, allwch chi roi unrhyw sylwadau yn y chat. Os ydych chi eisiau plant i dreulio lot o amser yn dysgu rhywbeth yn rili drylwyr, fel sillafu, fel geiriau Cymraeg i Saesneg, fel berfau, mae hwn yn ffordd wirioneddol dda o gael hwnna wedi wneud, oherwydd mae plant yn hapus i dreulio lot o amser yna fe. Chi mae gyda Cahoot neu rhywbeth fel yna, neu falle quizzes, mae e wedi bennu, chi'n bod mewn 2 funud, a os chi eisiau iddyn nhw, chi'n mod, i fagu, chi'n mod, dyfal barhad, i gadw fynd, mae'n ffordd rili dda o gadw plant i fynd fan hyn. Mae'n ddim byd i'n plant ni sgorio miliwn o bunnoedd a neu dollars neu euros neu beth bynnag yw'r arian ar y pryd. Mae wir ddim yn eithriadol iddyn nhw'n wneud hwnna, a maen nhw'n hapus i chwarae fe am amser hir iawn. Felly hwnna eto yn rhywbeth i chi i ystyried, so gym kit. Iawn, felly'r kit collab, i chi jyst gael profiad rili cyflym o hwn. Felly os na i fynd nôl fan hyn, chi'n mynd i kit collab, a mae hwn yn rili dda. So dyma lle chi'n gallu cael y plant i greu cwestiynau. So chi'n gofyn iddyn nhw greu cwestiynau am y ddewis. So os na'n i alw hwn yn CSC Gweminar Cymraeg. Yr iaith yw Cymraeg, mae'n nabod fi'n dda erbyn hyn, World Languages, yes, ni'n blant y byd. Yn anffodus mae angen llun, mae hwn yn llun eitha neis o'r sein yn tafwyl. Am ryw reswm mae rhaid i chi ffindio'r llun. Reit, felly, 2 funud fydd y gêm yn y pen draw, ni'n chwarae'n unigol, a ni'n mynd i chwarae gwasgu continue. Felly, tro yma, chi'n mynd i fynd i gymkit.com/play, a byddwch chi'n ychwanegu cwestiwn. Iawn. So, bydd eich enw yn ymddangos yn y piws pan fyddwch chi wedi cofrestru, a wedyn ni ar yr ochr dde yn y lelog, fel ddysgon ni mewn gwersi cemeg, beth sy'n digwydd pan mae potasiwm yn mynd mewn i fflam, mae'n mynd yn lelog. Ar y lelog ar y dde, bydd y cwestiwn yn ymddangos, a dwi'n gallu derbyn neu wrthod y cwestiynau. So eto, mae gymaint o ffocws yn dydi ar ddisgyblion yn ateb cwestiynau, ond dyma blatfform iddyn nhw fedru gofyn cwestiynau. Nawr, ni yn siarad fan hyn yn beth i plant hŷn yr ysgol gynradd. Dwi ddim yn credu bod hwn yn addas ar gyfer plant bach o gwbl. Plant hŷn yr ysgol gynradd a yn amlwg ar gyfer plant uwchradd. Dwi ddim yn gweud bod yn amhosibl, fi'n hapus i gael fy nghywiro ar y ffaith falle bod yn addas ni ddim yn addas ar gyfer plant bach. Ond fi'n credu i elwan llawn ohono fe, bydde fe orau ar gyfer plant sydd ychydig yn hŷn. Felly mae lot ohonoch chi wedi cyrraedd, 35 ohonoch chi wedi cyrraedd yn ddiymdroi. Wedyn ni ar yr ochr dde, dwi'n edrych ymlaen wrth dderbyn eich cwestiynau chi, achos beth ni'n mynd i wneud wedyn yw chwarae gêm gyda'ch cwestiynau chi.
Iawn? Felly maen nhw'n gallu bod am unrhyw bwnc, a maen nhw'n gallu bod mor hawdd neu mor anodd â chi moyn. Iawn? So, ni'n ni aros ychydig. So, chi gyd yn goch ar hyn y bryd, a wedyn pan fyddwch chi wedi darparu cwestiwn, byddwch chi'n mynd yn wyrdd. So, gawn ni weld pwy sy'n mynd i anfon y cwestiwn cyntaf mewn. O, Gweno. Na gwestiwn anodd i ddechrau. Diolch yn fawr. Ad. O, pwy yw hy? Rwy'n ti'n dysgu Cemeg. Prifddinas Cymru, hoffi. Ni'n hoffi cwestiynau ni'n gallu ateb. O, da iawn Beth. Pwy yw hwnna? Beth Ellis, efe, sy'n nabod fi'n rhy dda. Faint o glwch chi'n dderbyniol i... Ie. Okay, dwi angen rhoi fy Joe's click and collect order mewn. O, Iolo, wrth gwrs. O, ni wedi cael y cwestiwn yma'n barod. So ni'n mynd i wrthod hwnna nawr, achos ni wedi cael y cwestiwn yn barod. Sawl awr sydd mewn wythnos? O, nad. O, bach o maths. Cranc. O, rwy'n wedi bod yn gwylio newyddion neithiwr. Pa fus yw i? Cwestiwn da. Tachwedd? Mae'n rhaid bod hi'n nadolig cyn bod hir, Janice. O, da iawn, Rhian. Gwych. Matholwch. O, diolch yn fawr. Rhaid, ni just... O, wnaethon ni gael hwn yn Saesneg dda i hefyd. Dwi wedi gorffen y bocs o siocled. Rhaid. Potasiwm a'r traffordd hir a Prydain. O ie, gwych, diolch Rebecca. O, iawn, oce, ni'n deall. A chi'n gallu gweld chi'n troi yn wyrdd wrth i dwi ddim yn mynd i ddang. Right, neu ni just clic o'r ein mewn a sgan i ddim amser i entertaino chi drwy ddarllen o gyd. Okidoki. So, diolch yn fawr. Mae'n llwyth ohonoch chi wedi anfon cwestiynau drwyddo. So, ni'n mynd i ddechrau? Bant ni. So, dyma chi nawr yn cael cyfle i ateb eich cwestiynau eich gilydd. O, mae Lian wedi ffeindio'r streak bonus. A mae Gwen wedi ffeindio'r money per question ar lefel 2. Ardderchog. So cofiwch dim ond 2 funud sydd â chi, felly... Reit, munud i fynd. Felly, os chi'n mynd i wario unrhyw arian ar upgrade, mae eisiau chi wario fe'n gogloi, fel bod chi wedyn yn gallu adennill yr arian. OK, hanner munud i fynd. So chi wedi cael blas nawr o gwestiynau eich gilydd. Siwr o fod yn ddiolchgar iawn bod chi'n dysgu eich pwnc chi a ddim pwnc neb arall. A ni, chwarter munud i fynd. Dim gwario unrhyw arian nawr. Ww. Felly, Iolon drydydd. Lian, da iawn, yn ail. A hy sydd yn gyntaf. Felly, da iawn hy, pwy bynnag wyt ti. Be sy'n handi fan hyn hefyd, ych chi'n gallu, nes i ddim dangos hwn i chi blaen, view report. Chi'n clicio ar hwnna, a mae'n dangos i chi fan hyn canran cwestiynau cywir, anghywir ac yn y blaen, fel bod gyda chi rhyw fath o orolwg fan hyn, chi'n gallu argraffu fe, ond hefyd chi'n gallu gweld pwy sydd yn cael trafferthion a pwy sydd wedi deall.
Chi'n gallu gweld yn gyffredinol, iawn, a hefyd chi'n gallu gweld fesul cwestiwn. Eto, o ran adborth i chi, ar gyfer y cwricwlwm newydd, mae'n rili bwysig bod chi'n deall ble mae'ch disgyblion chi, bod chi'n deall sut i symud nhw mlaen i'r cam nesaf, a mae hyd yn oed rhywbeth mor trivial â hwn sydd yn edrych fel lot o hwyl. Mae e'n gallu rhoi lot o adborth a gwybodaeth rili ddefnyddiol i chi ynglyn â sut i symud i'r cam nesaf. Iawn, felly, ni wedi chwarae gym kit, ni'n mynd i edrych ar Cahoot yn rili gyflym. Mae gen i Cahoot fach i chi sydd yn 4 cwestiwn yn unig. Eto, chi'n cael canran o pwy sydd wedi cael pethau'n gywir neu'n anghywir. Wedyn ni, chi'n gallu cael ymatebion fesul cwestiwn, a mae yna wahanol opsiynau ar gyfer chwarae fe yn y dosbarth neu ar gyfer chwarae fe adref. So chwarae fe'n fyw, a wedyn chwarae fe wrth peis ei hunain, sori. Dyna beth o hwnna. So, os ych chi'n mynd i Cahoot.it, dyma'r lle i fod. A wedyn byddai'n rhoi cod i chi nawr. So mewn â ni i Cahoot, i'r cwis dwi wedi creu ar gyfer heddiw. Just 4 cwestiwn, just i chi gael blas. Reit, felly, chi'n gwasgu play, a dyma ni. Live game together, neu hwnna yw play at your own pace. Felly, heddiw, fel arfer byddwch chi'n gosod hwn ar hyn o bryd, ond heddiw gan bod ni gyd ni ddim yn yr un lle, gan bod ni gyd ynghyd fel petai. Mae yna wahanol opsiynau fan hyn. Chi'n gallu mynd trwyddo nhw, ydych chi'n randomise order of questions ac yn y blaen, fel bod pobl yn methu copio, a chi hefyd yn gallu sifflo'r atebion, pob math o bethau handi. So, player versus player, ni ddim eisiau gwneud tîmau. Felly dyma'r cod i chi, ar fi'n ymddangos. 97 5573. Hefyd, beth sy'n gret, neu'n annoying iawn, yw chi'n gallu rhoi fideo YouTube yn y cefndir tra bod pawb yn arwyddo mewn. Felly mae hwn yn gallu bod yn amser coll mewn gwers. Ni wedi gweld heddiw pob aros i bobl gyrraedd a arwyddo mewn. Ond chi'n gallu defnyddio hwn fel ymarfer gwrando a deall. Ac yn amlwg, gyda'r cwricwlwm newydd a gyfieithwyr llythrennedd a chyfathrebu, mae gwrando yn sgil. So mwyaf maen nhw'n gwrando, gorau oll. Ond yn amlwg, chi hefyd yn gallu rhoi can annoying Almaeneg mewn. A fi'n really browd heddiw o'r ffaith, o leia dwi ddim wedi gweld pwy sydd yma i gyd, achos mae pobl dal yn ymddangos ar wahanol llefydd ar y sgrin, ond mae o leiaf 3 cyn ddisgyblu fi o Fro Morgannwg fan hyn heddiw. Wedi gweld chi'n cyrraedd ac yn arwyddo mewn. So, dyma gan bydden nhw wedi bod yn gyfarwydd â hi pan oedden nhw yn yr ysgol. Ond fi'n rili falch, maen nhw wedi ymuno gyda profession i fod yn athrawon, a mae hwnna'n rili wych. So, diolch i chi ymuno gyda ni heddiw am un wers olaf gan Miss James, drian â chi. Iawn. So. Bach o Almaeneg i chi. Dydych chi ddim yn gallu arwyddo'n hwyr i hwn, so mae 40 ohonoch chi mewn, so na i wasgu start nawr. 41. OK? Reit, bant ni. Felly, chi'n gofod edrych ar y cwestiwn ar y sgrin a'r siapau. OK, so edrychwch ar y siapau ar eich ffôn neu ar eich iPad. A wedyn ni, mae angen i chi wedyn ddewis y lliw. Nawr, dydw i ddim yn credu fod hwn yn addas ar gyfer plant bach o gwbl. Okay? Mae gormod o bethau i gymryd mewn, mae'r lliwiau ar eu sgrin nhw gyda dim geiriau, mae'r geiriau ar y sgrin yn bell i ffwrdd. Mae nhw angen symud nôl ymlaen rhwng y ddau beth. Gwych, da iawn. Gobeithio bod fy nghyn-ddisgyblion o Fro Morgannwg wedi cael hwn yn gywir. English, gyda S-C-H. Gwych, nesaf. Da iawn, Magic Lobster, ti oedd y cyflymaf, pwy bynnag wyt ti. Mae gormod yn mynd mlaen fan hyn ar gyfer plant bach, dwi'n credu, a hefyd mae e'n erbyn y cloc, felly maen nhw'n mynd i glicio yn hytrach na darllen popeth, achos mae'r panic yna i ateb yn erbyn y cloc yn ormod, felly byddwn ni'n awgrymu eto, falle bod hwn yn addas ar gyfer disgyblion sydd yn hun. OK, da iawn, le galwa yw Cymraeg yn Ffrangeg. Mae'r Magic Lobster dal ar y blaen ardderchog.
A wedyn ni cerddoriaeth yn Almaeneg. Beth yw hwnna? Felly, chi'n gallu gweld faint o bobl sydd wedi ateb ar yr ochr dde ac ar yr ochr chwith, chi'n gallu gweld yr amser yn ticio lawr. So, chi'n gallu newid yr amser, chi'n gallu newid lan i funud ac yn y blaen. Dwi wedi rhoi 20 eiliad heddiw mwyn shifto trwy hwn yn rili gloi. Ardderchog, mwsig, da iawn. Yn Almaeneg mae pob enw angen prif lythyren, so dyna pam dyw mwsig gyda M fach ddim yn gywir. Okay? Magic props dy ddim di. Oops, a daisy. Jolly urchin. A dyma'r cwestiwn olaf. Mae hwnna'n mynd i fod yn hawdd iawn i chi. Beth yw English yn Gymraeg? Mae'r atebion yn bolltio mewn. Gwych. Na, rhywun angen ateb? Diolch man. A dyma beth mae panic yn neud i chi, ynddo fe, bod chi'n teipio ni dewis yr un anghywir. Felly dyna ni, a wedyn mae'n gweithio chi wedyn ni beth yw'r canlyniadau. So yn drydydd oedd y Mystery Meerkat ar ddarchog, yn ail oedd yr Green Hare, ac yn fuddigol heddiw, ar Cahoot y Consortiwm, y Jolly Urchin, felly Llangyfarchiadau Mawr. Iawn, felly chi'n gallu gweld fyna pwy sydd wedi dod nesaf. Felly, eto, chi'n gallu gweld cwyrdeb ac yn y blaen, a chi'n gallu cael every question was answered correctly by most players. Felly mae hwnna'n newyddion da. A wedyn chi'n gallu cael yr adborth fan hyn ac yn y blaen, a chi'n gallu chwarae gêm newydd. Dydyn ni ddim angen gwneud hynna heddiw. Felly, Cahoot. Reit, felly, dod o phopeth ynghyd, jyst yn mynd i ddangos i chi falle gwahanol ffyrdd o ddod o phopeth ynghyd. Rydyn ni wedi bod yn dod â phopeth ynghyd yn y cyfnod yma ar Google Sites. Dwi wedi bod yn gyfrifol am waith blwyddyn 7 dros y cyfnod yma, felly dyma'r fath o beth ni'n neud. Os ni'n gosod tasg, yna mae gyda nhw'r links gwahanol, mae gyda nhw gyflwyniad, a wedyn ni fideo am yr amser gorffennol, a wedyn ni'n rhoi quizzes, falle hawdd iddyn nhw quizzes mwy anodd, ni wedi rhoi fel air, arian ag efydd i'r disgyblion fan hyn. A wedyn ni ffeiliau gym kit, gyda gwahanol fath o dargedau arian ac yn y blaen, a wedyn dyma sut ni wedi bod yn gosod gwaith allan i'n disgyblion ni ar Google Sites gyda cyfarwyddiadau i rieni. Hefyd, rydyn ni sgwennu'r math yma o beth parental guidance ar gyfer rhieni hefyd, i sicrhau fod nhw'n hollol glir beth sydd angen iddyn nhw wneud. Iawn. Dyma sut mae'r links yn edrych. Os chi'n jyst rhoi'r links ar Google Classroom, a maen nhw'n edrych fel hyn. A wedyn maen nhw'n atodiadau, chi jyst yn clicio arnyn nhw, maen nhw'n mynd o un i un. Weithiau ni'n gofyn i'r disgyblion anfon screenshot, fel bod ni'n gallu gweld eu sgôr nhw ar gwahanol bethau, a maen nhw'n anfon y gwaith nhw nôl. So dyma fe set gwaelod am blwyddyn 8, y disgyblion yn anfon y gwaith nôl i fi. So mae hwnna yn ffordd rili dda hefyd o chi gysylltu nôl ymlaen gyda disgyblion ac yn y blaen, a bod nhw wedyn yn cael clod am eu gwaith. Dy disgybl arall wedyn ni yn anfon y gwaith mewn mwyn cael eu pwyntio. Chi'n gallu gweld fan hyn, targed nhw oedd hyn a llall, a wedyn maen nhw wedi pasio hwnna. Iawn, felly dwi wedi rhoi'r cyflwyniad yn y chat. So chi'n gallu defnyddio hwn, mae'n mynd â chi'n syth. Mae rhain yn links byw i chi weld. Dyma waith blwyddyn 7 dros y cyfnod dan glo. Mae rhain yn Google Forms sydd wedi cael eu creu gan Joe Dale, sydd yn ymgynghorydd ieithoedd modern a tech gwyb. Mae e wedi creu Google Forms fan hyn, lle rydych chi'n gallu gweld y gwahanol fathau o gwestiynau fyna i chi, a wedyn ni rydych chi'n gallu edrych ar y gwahanol fathau o opsiynau a defnyddio hwnna. A wedyn ni, dyma'r yn yr adran mae gyda ni nawr fanc tasgau, so pob tro ni'n creu adnodd, ni jyst yn pastio fe fel an fan hyn, fel bod pawb yn yr adran yn gallu rhannu'r adnoddau. So ni'n defnyddio fe yn Google Sites, a wedyn mae gyda ni system fan hyn o jyst pastio popeth ni wedi creu, fel bod gyda ni nhw ar gyfer flwyddyn nesaf, ond hefyd ar gyfer y cyfnod yma fel bod ni fel staff yn gallu rhannu baich gwaith. So mae hwnna falle rhywbeth wedi ddiddordeb i rai o'n chi.
o ran sut i rannu adnoddau adrannol gyda'r holl links yma, chi'n gwybod. Wedyn dyma wefan blwyddyn 7, so maen nhw'n dilyn hwn bob dydd, so mae'r link gyda hwn ar y cyflwyniad i chi. A hefyd gyda blwyddyn 7, ni wedi bod yn tracio beth ni'n rhoi iddyn nhw, fel bod ni'n gallu gweld bob dydd beth sydd gyda nhw'n wneud yn y gwahanol bynciau, a wedyn ni'n cadw golwg ar hwnna reit ar draws. Un ffordd arall o roi gwaith i blant yw ar Padlet, a wedyn ni, mae hwn yn rili dda, i chi roi links a pethau gyd mewn un lle, padlet.com. Chi'n cael hyn a hyn o Padlet am ddim, a wedyn bydd angen talu. Felly, gobeithio chi wedi ffeindio fe'n ddefnyddiol. Osian, draw i ti, oes unrhyw gwestiynau neu rhywbeth sydd angen cael ei ateb? So, oedd cwbl o pobl yn gofyn efo ti a oedd modd creu fel banc o quizzes Google Forms yn y Gymraeg i rannu, achos yn amlwg mae lot o stuff mas ar gyfer ysgolion Saesneg, so mae hwnna'n rhywbeth i ni ystyried. Dwi'n ddim credu mae'n cyfrifoldeb ar unrhyw un yn benodol, ond mae jyst yn syniad falle i pobl cael dachrau rhywbeth. Oedd cwestiwn ynglyn â mewn osod fideos i Google Forms, credu dwi wedi ateb hwnnw os chi dal yn cael trafferth gaf i wybod. Oedd cwestiwn hefyd ynglyn â yn Google Forms, sut i cael ei fynd o air neu efydd neu arian. So, dwi'n meddwl dwi wedi ateb hwnnw hefyd, chi'n dewis yr opsiwn sydd yn gweud go to section based on answer. A wedyn chi'n cael ei, mae'n gael hwnnw branching. So mae hwnnw hefyd ar gael yn Microsoft Forms. So os ych chi'n defnyddio Microsoft Teams yn lle Google Suite yn eich ysgol chi, mae Microsoft Forms yn debyg iawn i Google Forms. Chi'n gwneud lot o pethau tebyg. Os ydych chi yn mynd i greu quiz lle mae rhaid i chi fynd o adran i adran, byddwn ni'n awgrymu'n gryf iawn bod chi'n profi fe sawl gwaith, bod chi'n mynd mewn fel efydd a sicrhau bod y plant yn benni lan yr cwestiynau iawn, wedyn mynd i arian, wedyn mynd i air. Gyda maths, mae'r plant efydd yn cael yr adran efydd, mae'r plant arian yn mynd i efydd wedyn arian, a mae'r plant air yn mynd i efydd, arian ac air. O leia wedyn mae'r adran maths yn gallu gweld ydyn nhw ar y lefel gywir, chi'n gwybod? Ond chi'n gallu anfon nhw syth i'r adran air, mae nhw wahanol, fel mae Osian yn gweud, ond mae rhaid i chi brofi'r quizzes, unrhyw Google Forms. Os chi'n anfon Google Forms mas i rieni neu beth bynnag, mae'n rhaid i chi brofi nhw cyn anfon nhw, achos mae'n gallu achosi lot o drafferthyn os nag yn gweithio. Oedd person arall yn dweud bod nhw'n teimlo dan bwysau achos maen nhw'n goffod ateb yn gyflym. So nes i'n gweud aros unrhyw fel cyngor gyda ti ar pa fath o gwestiynau bydde ti'n rhoi amser byr, pa fath o gwestiwn bydde ti'n rhoi amser hir ac yn y blaen. Neu oes techneg gyda ti bod ti'n defnyddio? So fi yn cytuno, mae pethau fel Kahoot yn rhoi chi dan bwysau mawr o ran amser. Dyna pam fi ddim yn credu bod nhw'n addas ar gyfer plant bach, achos maen nhw jyst yn mynd i panico a clico'r peth cyntaf. Fe welon ni 3 pherson fan hyn yn clico'r ateb anghywir ar gyfer beth yw English yn Gymraeg, a mae hwnna'n profi, really, yn dydy bod pobl yn mynd i banic o dan bwysau amser. So, o ran magu dealltwriaeth, fi dal yn meddwl taw Quizlet yw'r peth gorau achos mae'r fflach gardiau a maen nhw'n gorfod gwrando a maen nhw'n gallu teipio nhw mewn. Mae'r opsiwn learn yn rili dda achos mae'n mynd â chi drwy wahanol opsiynau a hefyd chi'n gallu recordio fe. A mae'r BBC wedi bod ar y ffôn gyda fi neithiwr yn gofyn fy marn am y stori sydd ar hyd lle bod yna lot o rieni di-Gymraeg yn styried a tynnu plant mas o addysg Gymraeg achos maen nhw wedi colli i Cymraeg dros y lockdown a maen nhw'n sylweddoli adref faint mae'r plant yn stryglan gyda gwneud gwaith Cymraeg yn annibynnol. So, mae rhaid i ni feddwl am sut ydyn ni'n cefnogi'r cartrefi, sut ni'n cefnogi'r plant yma, a'r gymaint maen nhw'n gallu clywed, fi'n credu mae hwnna'n rili bwysig ar hyn o bryd. A dyna pam i ni ymroed, a ni wedi gosod raglen dyledu flwyddyn 7, gwylio bob diwrnod o lockdown. Just o leia bod nhw'n clywed Cymraeg, hyd yn oed os nag yn nhw'n clywed ar yr aelwyd. A wedyn ni, os ydych chi eisiau iddyn nhw ddysgu geirfa newydd, geirfa sy'n anodd, yn credu mae rhaid iddyn nhw glywed Os maen nhw'n just yn dysgu fer bapur, neu dysgu fer sgrin, dwi ddim yn mynd i fod yn help. So dyna pam gyda ni, gyda ni fel cyflwyniad, wedyn mae yna fideo i atgyfnerthu fe, wedyn mae yna falle quizzes iddyn nhw, wedyn mae yna hwn, a bod nhw'n cael gwahanol opsiynau mwyn atgyfnerthu, atgyfnerthu'r clywed, atgyfnerthu'r sillafu, bod just un peth ddim yn mynd i ddewallu bob angen, ac yn enwedig yn y cyfnod yma bod chi'n blendo'r quizzes, o fewn y blended learning, mae angen blendio'r quizzes chi'n defnyddio hefyd. Fi'n credu bod hwnna yn rili gryf. Mae loads o bobl dal yma nawr, peidiwch y teimlo bod chi angen aros nawr, os chi angen mynd, please ewch, ond mae'n amlwg mae croeso i chi i aros. Mae lot o bobl yn dechrau edrych yn rili bryderus, felly na.
Un olaf, oedd Ie. gyda fi, oedd rhywun yn gofyn, neu oedd cwpl o bobl wedi gofyn, faint mae'n y costi, ydy hwn am ddim, ydy hwn i gyd am ddim. Ie. A'r ateb dwi wedi rhoi yw, mae'r mwyafrif o beth ti wedi dangos, mae yna fersiwn am ddim, ond Oes. wedyn mae yna opsiwn i talu ynddo fe, ond os gallai ti, So, falle... mae Mentimeter, mae popeth fi wedi defnyddio'r Mentimeter fyna, gyda'r cwmwl a pethau ar y brawddegau trawllu, mae hwnna am ddim. Os chi eisiau gwneud rhyw, mae yna rai opsiynau chi'n gallu talu ar Mentimeter, dydw i ddim yn talu. Wedyn eithon ni i ble quizzes, mae popeth nes i ddangos i chi ar quizzes, gan gynnwys roi llun y chocolate bars mewn a popeth, mae hwnna gyd am ddim. Wedyn eithon ni Quizlet, mae hwnna am ddim. Chi'n gallu cael fersiwn athro, ond mae yna cod ar hyn o bryd i gael hwnna am ddim am flwyddyn. Wedyn ni eithon ni gym kit, so mae hwnna, chi'n gallu cael hyn o kits am ddim, a wedyn mae angen talu, ond gallwch chi creu kitiau, a wedyn dileu nhw, a wedyn ni, chi'n dod nôl. Mae Cahoot am ddim, mae'n ambell i opsiwn ar Cahoot chi'n gallu talu, ond mae'r fersiwn aml ddewis gyda'r coch, glas, gwyrdd a melyn, mae hwnna am ddim. Be arall ni wedi, mae Google Forms am ddim trwy hwb, mae Google Sites am ddim trwy hwb, mae Padlet, mae'r Padlets cyntaf am ddim. Yeah, so ni'n really lwcus ar hyn, really lwcus, we're in the middle of a pandemic. Ni'n really lwcus o ran, mae yna lot o bobl, mae lot o'r cwmnïau yma wedi rhoi fersiynau am ddim o bethau, a nawr yw'r amser i fynd ar ôl reina, i dan ysgrifio. Hefyd, ni fel ysgol wedi bod yn creu lot o fideos o'n sgrinau ni, a ni wedi bod yn defnyddio Screencastify. So er enghraifft, os oes codes gyda chi ar gyfer hwnna, mae hwnna am ddim ar hyn o bryd. Mae'r fersiwn am ddim, chi'n gallu gwneud fideo 5 munud, ond mae'r fersiwn am ddim am flwyddyn yn fersiwn flwyddyn, a chi'n gallu gwneud fideos diben draw. So mae angen sort of elwa, really, ar hyn o bryd o'r cyrnigion arbennig sydd ar gael. Ond dwi ddim yn mynd i ddod i wneud sesiwn i chi yn dangos just stuff sy'n mynd i costio llwyth arian i chi. Chi'n gallu gwneud popeth fi wedi gwneud bore yma yn y cychwyn, chi'n gallu gwneud e gyd am ddim. Os chi eisiau gwneud creu 67 gym kit, yna bydd angen i chi dalu'n fusol, ond fel man cychwyn, mae'r pethau yna am ddim. Unrhyw beth arall? Na? Na, dwi'n credu ni wedi cyfro popeth, o'n i bai bod rhywun eisiau gofyn cwestiwn arall, ond dyna beth fi wedi cael o'r chat eddi, anyway. Lyfli. OK. So, croeso i unrhyw un aros am sgwrs. Neu mae croeso chi fynd, joiwch weddill i'ch diwrnod, maen nhw'n gweud bod hi'n ddi Gwener ar diwedd, felly mwynhewch eich penwythnos, gobeithio fydd y tywydd bach yn well. A diolch i chi gyd am ddod, a diolch i Osian am fod dod o'i swydd ran amser yn Heathrow, yn cyfeirio awyren y mewn, i ddod ato ni bod yma gyda'i headphones swank iawn.